Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, atyu tana pu king Biyernes ning kaduang Domingo ning Adbyento. Pakiabe tala pu king kekatamung intensyon, reng makatuking intensyon kaniting kapagmasusyan. Para king kapasalamatan nang Artemio and Manuela Sarmiento, king karelang wedding anniversary, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Honorato Dizon, Fe Balinas, Fe Pineda, Chris Navarro, Don Pineda, para king personal a kayadwanan nang Hermie Robes and family, Cynthia Bata, Geraldine Pelayo, Michelle and Mark Rivera, Ted and Jovi Monasterio, Patrick and Sarah Gowingco, Amor and Carmelita Bautista and family, Bernie Baby Henson and family, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Phil Janet Castro and family, Rosana Reyes, Leticia Wu and family, Jimmy and Indoy Santo Domingo, Joy Espino and family. Para king malagwang kapaldanan nang Rizalia Zamora, Levi Yung, Felicito Calara, Carolina Sison, Martin Resurreccion, Zenaida Quiason, Iris Kim de la Peña, Gloria Badoy, Eileen Macapinlac Zurbano, Eric Santos, Ley Manalo, Geraldine Zapanta, Susan Lacambra, Gloria Panlilio, Nelson and Nicole Tamondong, Jennifer Manarang Canlas, Orlando Castro, Dr. Agnes Salvador, Mylene Salamat Soberano, Eller Vitug, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Avmir Pangilinan, Teodulfo Gumba Jr., Librada Malit Suba, Emmanuel Tejada, Democrito Aison, Martin Angeles, Mary Ann Cabarubia, Edgar Pukaan, Teresita Gopez, Jose Arceo, Fe Romero Cailao, Maria Teresa Morales, Luciana S. Olalia, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurreccion, Alex Resurreccion, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Ing Dios, salub na namu, ibie na ing buri tamu at kailangan tamu. Kalupa ning metung a pengari, alub na namu deng nanung tula deng anak da king nanu man pamangailangan da at buri. Dapot neng kai, dakal ta pa angyawaran, dakal ta pa buri. Neng kai, e ta mu akakit tune, dakal ta na grasyang tinggap. Karing panaun migkasala tamu at migkulang, mangya tang kapatawaran king Dios king kekatang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu ring kekatang intensyon ning kekatang panalangin keng misang iti. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng lumawe king paintungul mitmung kapanaligan, king panyatang ning kekaming Talapangabus, mibie-bie ke sanang agpang king turu na, makapagsadyang tanggap keya kambe ning pilalablab a lugud at kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing banal a Dios ning Israel, ing Ginu a talapagligtas yu, sasabian na, Aku ing Ginung kekong Dios, ing magnasang turu kekayu para king sariling ikakayap yu, at mituru kekayu king dalan a sukat yung tuntunan. Nung mekiramdam kayu mu sana karing kakung kautusan, minagus sana kekayu ing kanuanan anting sibul a bitasang kakati. Ing tagumpe mira sana kekayu anting alun a mamagus king pampang. Ding kekong palipi meging kasindakal da la sana ning balas, at e ko sana papaintulut ing pangasintang da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mapalad ya ing taung e mekiramdam king yuyusuk ding marawak a daraptan, at e makakiabe king dapat ding makasalanan, ni e makaluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibula-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman at mamunga king keyang kapanaunan, sagiwa lang parati ding keyang bulung, matagumpe sabla nang daraptan. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipayid-payid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marok, miras ya king kapamakan. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie, talakad tamu pu bang parangalan ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Lawen yu ing Ari datang ya, ing Ginu ning yatu, at itimawa na katamu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migsalita ya karing tau, ngana, Ngeni, kaninu la apakilupa ding tau king kasalukuyan? Mengari la kareng anak a pakalukluk king plasa. Ing metung a tapuk nganang sasabi karing kayabe na, "Menigtigan kami para kekayu, dapot e kayu man tinerak. Ding aliwa malumbe, dapot e no man menangis." Iwan dinatang ya, mig-ayunu ya, at e ya minum alak, at sinabi da, "Makidemonyu ya." Dinatang i Jesus, ing Anak ning Tau, mamangan ya at miminum. At ngara da naman, "Lawen me ing taung matako at lasenggu, makilaguyu ya kareng talapanyingil buis at kareng makasalanan." Makanyan man, mipamatuldan ing kabiasnan king Dios, uli ning kapamitaltan na ning bubungan na. Maluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Satisfaction. Meron isang grupo noon sa mga kumakanta, 70s. Alam ni Kuya Don ito. Kuya Don, alam mo 'to? Yung Rolling Stones. May kinakanta sila, pabalik-balik lang kanta nila. "I can't get no satisfaction." Yun lang, kinakanta nila. "I can't get no satisfaction. No, I can't. No, I can't. I can't get no satisfaction." Yun lang. Pabalik-balik. Ba, sumikat ang kanta. Ba, nag-number one. Ang daming mga recording artists, kinakanta nila. Baka naman hindi lang magandang kanta. Baka yun din ang nararamdaman nila. "I can't get no satisfaction." Balamu, ala kung akit a pikabsian o bage, maging akung masaya king nanuman tatanggapan tamu. "The world is big enough to satisfy everybody's need," ngana pu. "But always it will be too small to satisfy everybody's greed," ngana pung Mahatma Gandhi. Ing kanung yatu, maragul ne para king kekatang pamangailangan. Nung nanu mang kailangan tamu, agyu na nang bie ning yatu. Dapot masyadu yang malati kareng taung masyadung dakal a buri. O retang masyadung sakim king karelang bie. I remember the son of my classmate in high school. He really wanted to satisfy his son's desire and longing. Nagpapabili po siya ng Nike shoes. Kaya lang gusto niyang Nike shoes yung latest during that time. Ito pong tatay, birthday ng anak niya, hinanap niya itong Nike shoes from one store to another store to another latest store shoes. Wala, wala. Kung minsan kasi, nauna yung release ng latest abroad, it takes months bago makarating sa Pilipinas yung ganong design or brand or with the latest product. Ginawa ng tatay, binili niya yung second to the latest, yung available dito, na the best. At mahal, mahal na mahal. Nung binigay nitong tatay ang sapatos sa kanyang anak, nung nakita niya hindi yung latest na gusto niya, tinabi ng bata. Nasaktan ang tatay. The son did not even say, "Papa, thank you. Thank you for the gift. Thank you for the effort you did to look for these shoes." Kasi alam niya, mahirap po. Alam niyo po, itong kaibigan ko, he felt so sad for his son. Hindi man nagpasalamat yung anak ko. Parang may kasalanan ba ako sa kanya? Sabi niya, "Di ba, Father, nung tayo, yung sapatos natin, murang-mura lang. Kung minsan, hand-me-down. Parang galing sa mga kuya, galing sa matanda. Yung mga sapatos natin, di naman brand new. Ang mga bata ngayon, they are so hard to satisfy." Parang yung ebanghelyo ngayon, sabi ng ebanghelyo ngayon, kids in the gospel cannot be satisfied with the music. We play the beautiful music, you did not dance. May allergy, nakasumpong po yung allergy ko ngayon, kaya hindi. And then, there's another music na malungkot. Hindi naman kayo umiyak. Tapos sabi niya, si Juan Bautista, dumating. Hindi siya kumakain. Nagfa-fasting siya. Hindi siya umiinom ng alak. Sabi niya, siguro may diperensya si John. O kaya siguro, nandiyan sa kanya demonyo. Eh, dumating ang anak ng tao, si Jesus, dumating ang anak ng tao, nakikikain naman siya, nakikiinuman. Sabi niya, "Tingnan ito, he's a drunkard and a glutton." Ba? Nakikisama pa sa mga makasalanan. Parang people during the times of Jesus, even the young, they cannot be satisfied. Mayroon pong pari noon, matandang pari, namatay na po, pangalan niya Father Rex Diwa. Mayroon siyang expression noon eh, hindi namin nakakalimutan. Nagsalita sa seminaryo. Sabi niya, "Pag parish priest ka, kung minsan, ang hirap bigay sa mga taong gusto nila. Kung minsan, may hinahanap sila parati na wala sa akin," sabi niya. Sabi niya, nag-English po siya, English, kasi nasa philosophy kami noon. Sabi niya, "When you do this, they say. When you do that, they say. Oh, where will I put?" English po yun. In Kapampangan, potang gewa me ini, sasabi la. Potang gewa me ita, sasabi la. O nu ku magbili? O where will I put? Maybe ang Diyos ganyan din. Pag umuulan, sabi natin, "Lord, sana hindi umulan kasi may nilalaban ako." Pag mainit naman, sasabihin mo, "Lord, sana umulan kasi meron akong tanim." Maybe we can just be grateful for what we have. Start with our gratitude to what we receive. It is an invitation for us, my dear friends, not to be tempted to the materialism that is so prevalent today. Huwag po kayong magalit, ne? Pasko na naman. Hey! Marami na naman shopping. Pwede nang lumabas. Hey! Marami na namang gastusin. Pero pag-isipin niyo, pag-isipan lang po, talaga bang kailangan? Will it really satisfy? Kids in the gospel showed us that they cannot be satisfied. Even today, the young may also be difficult to satisfy their wants or satisfy the level that are already higher, expensive, and more even demanding, more demanding. The invitation is to have more and more in a subtle entrapment to the unending cycle that leads to stress and exhaustion. Parang, kulang pa, kulang pa, dagdagan mu pa, konti na lang, sige pa. And yet, there's a sense of emptiness in the midst of plenty. Parang ang dami-dami na, pero kulang pa. May naalala po ako noon, may isang Latin American theologian. Sabi niya, "How can you be so thirsty when you are standing on knee-deep water?" Sabi nitong theologian, "Hindi ko maintindihan bakit ka nauuhaw. Eh, nakatayo ka naman sa tubig hanggang tuhod. Atin kang danum, kaybat mau ka. Because you do not know, you do not notice, ang dami-dami na. Nandiyan na yung tubig, oh. Nakababad lang ang paa mo, eh. Are you not willing to bow down or see the graces that we have?" And yet, kaya pala ang daming mga tao, they have the sense of emptiness in the midst of plenty. Ang dami, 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 dami na nila ng mga ari-ari, pero kulang pa, hindi pa masaya. For unless you define your enough, you'll be cursed to be running for more, more, more. We pray that we'll have a sense of enoughness or sufficiency and adequacy. Minsan po may isang artista, comedian, Canadian. Canadian comedian, okay. Na artista. Ang pangalan niya po, Jim Carrey. Merong panahon si Jim Carrey, pinakamataas na sweldo sa Hollywood. Pinakamayaman sa mga artista. Pinakamataas ang sweldo niya, yung kanyang talent fee. And then, nung mayaman na mayaman siya, sikat na sikat na siya, meron po siya sinabi, sabi niya, "I think everybody should get rich and famous and do everything they ever dreamt of so they could see it's not the answer." Sana mikwalta ko, mikwalta, sige. Sana maging kong sikat, sige. Sana agawa yung buri yung gawan. Banta akit yu, aliwa man ta ing tune yung panintunan. Kasi mayaman na siya, sikat na siya. Pwede na niyang gawin ang gusto niyang gawin. Pero siguro sa lugar niya, nakita niya, hindi man yun ang sagot sa hinahanap niya. For nothing indeed beats a contented heart. Nasabi ko na yata ito minsan, yung head ng isang charismatic community dito sa Angeles, Immaculate Heart Charismatic Community. Ang pangalan niya, the late Attorney Frank Villanueva, CPA. Ba? Siguro kung ako CPA, kayabang ko na yata na CPA, Certified Public Accountant. Pero hindi lang siya CPA, lawyer pa. Ba? Mas mayabang ko siguro. Lawyer na ka, CPA ka pa. But when you see the man, he's so humble, so holy, so prayerful. He devoted his life in the last days of his life, the 60s na, nung 60s na po, talagang 100% towards God na. Even founded, co-founded the Immaculate Charismatic Community. Meron po ako narinig na sinabi niya, sabi niya, "Nothing beats a moderate life." Wala nang tatalo sa buhay na simple. Oo nga naman, with the abundance mindset, we have more than enough. Meron na tayo. Bisa kong bibingka, pwede tayong magbibingka nito. Favorite nung Gilbert. Gusto niyang may ebun a buru. Lagyan tayo ng ebun a buru, special. Gusto niyang fishball? May fishball tayo diyan. Parang, what else can you ask for? The simplicity of what we have is already enough. Sa Kapampangan, di ba, nasabi ko, there's a word that really represents salvation. Yung kaligtasan, hindi lang yung nararanasan natin yung kaligtasan, pupunta ka sa langit, yan. Namatay ka na, punta sa kaligtasan. Oh, that is salvation. Pero sa Kapampangan, meron isang salita, it represents the meaning of salvation. Yung nararanasan natin dito. Pag nararanasan mo daw yung salitang manawa. Can you repeat that? Manawa. Itang nga po. Manawa. Kara ikaw, Tagalog. Manawa. Manawa. Yan. Manawa is hindi masikip, hindi naman maluwag. Manawa ing bie. Hindi kami nagugutom, hindi naman kami sobra-sobra. Pag pupunta ka sa simpleng tao, halimbawa, makiusap ka sa isang farmer, "Tatang, kumusta ang buhay mo? Kumusta ang pamilya mo?" "Oyni, manawa." Parang we get through every day with enough. E sobra-sobra, e naman magkulangan. I think that is where the gospel invites us to have. Ing bie manawa, mapagpasalamat. Ing bie manawa, magrasya ya naman. Kapag nasa iyo ang Diyos, wala ka nang hahanapin pa. Sabi nga, only God can fill up the emptiness of your heart, and only God can satisfy the thirst of your soul. Ing Dios mu kabud ing magpakabsi king danup ning pusu. Ing Dios mu kabud ing munye danum keng kau ning kekang kaladua. Let this be our invitation. Let us experience our sense of satisfaction and even thanksgiving. Uling potang ikit mu manawa ing bie, agyu mu nang magpasalamat, agyu mu nang mamie, agyu mu nang sumaup, agyu mu nang sumuyu. When you have satisfaction in life, there you can start to be grateful. There you can start to share and even to give thanks to God. Let this be our invitation. Let this be our challenge. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king keyang Anak, i Jesucristo, a panayan ning yatu. Ibulalag ta sana ing kawakasan ning panaun, anting ari ning alang anggang ligaya. Nga tangan pung manalangin, Ginu, panuanan me ing balayan mu. Itangan pu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king maglakbe iglesia, libutad ning kagutgutan ning yatu, para king Papa, ring kekatang obispo, pari at ding sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para karing sablang bansa, matipun la sa king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king kanawan ding pakakalulu, tula ring ating kapanandaman at kaligtasan ding makasalanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king kekatang sarili, manana sanang libutad ning tula at lungkut ning bie iti, parati tang panenayan ing panyatang nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, iligtas mu kami karing tanikala ning pamikasala, matula mi sanang panayan ing panyatang ning ligaya ning kekaming Talapangabus, potang ibulalag na king yatu ing upaya na at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ing ligaya ning Ginu. Ing siwala tutulisan na, sadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan da, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ala keng ulaga nung ala ka. Kabang ayalanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu rening kekaming panalangin at ain. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inya migpakumbaba ya at mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panenayan mi potang aldo, i Kristo Ginu mi, magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya naman sana ing kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iting kalis ing kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a susuyu at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na keni king kekaming parokya, king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, ipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Matula pang pasiag ing kapayapan karing kasabi at kayabe tamung sisimba. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. layun pepalabung, malalan at milalakaw, na e ku menakit liligan deti balik king gera. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, lawen ding tanaman, ubas kekang penam, at layun pepalabung, malalan at milalakaw, na e ku menakit liligan deti balik king gera. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalan dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan ming pambansa at lokal para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus ne iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la sa paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Manana sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu ke sanang pamangan ibat banua. Ituru mu keng mibie-bie angga king kabiasnan at lugud mu, at maging bage atyu king banua kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal pu salamat ngening second Friday. Megaten la pu reng chapel sitio, Purok 3, Lipat Sapa, deng kayantabe tang organisasyun, deng LECCOM, deng choir and servers, Knights of the Blessed Sacrament. Dakal pu salamat king kekayung pamagyabe keng misa tang Biyernes. Palakpakan tala pu reng dinan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya at kaluguran. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung nanu mang binye ning Dios kekatamu, magumsa tamu at pasalamatan king anggang grasyang babie na aldo-aldo. Salamat king Dios.